Corona bemar pirjakma hai hasteo phekjaknai manwi manjakmani bangrwrwgwi tongmani nukjagwi tongo. Abo hai kheno tangsalo phekjaknai manwi bai kwrwngjak khoroksa siklano romkha Teliamura thanani police. Bini yago manjakha kwbangma marini brown sugar. Patimung Teliamura thanani Manik Bazar amchaio. Koktwmao saimankha, huijak koktwmani bisingtwi Teliamura police ni thani kaisa koktwma sokphaimani. Manik Bazar amchaio drugs paina phaiwi khoroksa sikla amchaini lukurok bai romwi narwkjakha hwnwi. Patimungni yagulo koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Aboni yagulo bono swngphinigwi police sawi mankha, bo a phekjaknai manwirok a amchainino Ojit Debbarma mungwi khoroksa siklani thani paina haro hwnwi. Aboni yagulo logi logino Ojit Debbarmani nogo thangwi raid khwlaikha Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Bini nogo naitugwi manjakha 39 kotora phekjaknai manwi tei kwbangma mari rang. Phiyaba police phaima permanwi nok yakarwi kharwi thangkha Ojit Debbarma mungwi a sikla. Yang tei khaksa phaising amchaini lukurokni khuktwi sai mankha, Ojit Debbarmani bwta Ranjit Debbarma bo phekjaknai manwi bai kwrwngjak tongo hwnwi. A koktwma manma logi logino Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura bini team no twiwi Ranjit Debbarmani nogo thangwi bini nogo naitugwi manjakha 1,61,580 hai rang. Aboni yagulo logi logino Ranjit Debbarmano thana tubui phaikha police. Patimungni yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura saka, amchaini lukurokni kok bai Ojit Debbarmani nogo raid khlai bini nogo naitugwi manjakha 7,740 rangno khobwi 39 hai bukcha kotora hwnwi. Aboni hilik mari 59 gram wngnai hwnwi sawi khna rwkha Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura. আজকে বিকাল 5টার দিকে একটা খবর আসে আমার টেলিফোনে যে মানিক বাজার এলাকাতে খাসিয়ামঙ্গল, ওখানে গ্রামের লোকেরা একটা ছেলেকে আটক করেছে যে নাকি ড্রাগস সেবন করে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমি যাই সেখানে আমার তেলিয়ামুড়ার অফিসারদেরকে নিয়ে, এবং সেখানে গিয়ে আমরা ওই ছেলেটাকে আমরা ইন্টারোগেশন করলাম। ইন্টারোগেশন করার পর জানতে পারলাম যে কার কোথা থেকে ও কেনাকাটা করে। তো সেই তার কথার অনুসারে আমরা গিয়ে অজিত দেববর্মা বলে এক ওখানে আছে, তার বাড়িতে আমরা যাই এবং সার্চ করি। সার্চ করার পরে তার বাড়ি থেকে আমরা নগদ 7,740 টাকা পেয়েছি, যেটা নাকি ব্রাউন সুগার বিক্রির টাকা, এবং তার বাড়ি থেকে প্রচুর পরিমাণ খালি কৌটো, ব্রাউন সুগারের খালি কৌটো এবং 39টি কৌটাতে ব্রাউন সুগার আছে এবং যার ওজন হচ্ছে আপনার 0.59 গ্রাম। তো অজিতকে আমরা ধরতে সক্ষম হইনি, ও পালিয়ে গেছে। এবং এই কাজে সাথে জড়িত আরেকজন ওর বড় ভাই রঞ্জিত দেববর্মা বলে, তার বাড়ি থেকে বিভিন্নখানে রাখা ছিল টাকা, টোটাল 1,61,580 টাকা আমরা রিকভারি করেছি, যেটাও নাকি ড্রাগস বিক্রির টাকা বলে আমাদেরকে গ্রামবাসীরা বলল। তো সেখানে বোমা বদল বলে যারা আছে মহিলারা, ওনারা খুব সক্রিয় দেখলাম, ওনারাও সাহায্য করেছে আমাদেরকে। এবং আমরা নির্দিষ্ট একটা এনডিপিএস অ্যাক্টে আমরা কেস নেব এবং যে পালিয়ে গেছে তাকে আমরা অ্যারেস্ট করব। আর রঞ্জিত দেববর্মাকে আমরা অ্যারেস্ট করে নিয়ে এসেছি থানাতে। Yang tei khaksa phaising Ojit Debbarmani bwta Ranjit Debbarmani nogo thangwi naitugwi manjakha 1,61,580 khlai rang. A patimungo Ranjit Debbarmano romwi narwk manphano Ojit Debbarmano bo daktino romwi tikhlai karinai hwnwi saka Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Paithago NDPS Act kerongo FIR naharwi dorbar nogo tisanai hwnwi saka police.